Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafa ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar. Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına, bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, derbeder koşup geldim bahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana, koşup geldim, iliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler. Çığlığımın atar damarlarından. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin kayar da üzerime Rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ızdırap vadileri. Silik renkleriyle adımlarıma çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru alaca bir at koşar işimde. Zamansız, mekansız, nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa Rüveyda, baştan başa ben kevser akan, gül kokan bir kalbin filiziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden bir anlatsam nasıl utandığımı. Bir doğrulsam eğildiğim yerlerden ağrır tangerini lüferlerin. Alaca bir at koşar içimde ezer toynaklarıyla anılarımı. Hangi çağın gelişidir bilmem. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi, kapadı karanlığa Yesrib kapılarını, meydan okuyuşun çağın ordularına, bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içimde zamansız, mekansız, nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin, yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği, hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp yanıp tutuştuğum resimler. Söyle nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir Nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetim? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım söyle? Rüveyda, seziyorum tahammülüm kalmadı. Ama dur boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu. İçim parça parça Rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu. Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim. Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim. Mona Rosa diyelim. Artık eski dinleyicilerimin çokça bildiği bir hikayedir. Yani Mona Rosa, Sezai Karakoç'un üniversite yıllarında yazdığı ve artık akrostiş olarak yazılmış bu tarzda ilktir. Hani akrostiş bütün hani seviyorum ama kimi en tatlı birisini nasıl anlatsam bilmem ilk harflerime bak sana çocukken yazardık. Seni akrostiş, seni. Şimdi burada bölümlerin başına koymuş, bölümlerin sonuna koymuş. Muazzez Akkayam diye. Ve Muazzez Akkaya isimli bir hanımefendiyi sevmiş. Hikayesi çoktur bunun.
Ve yani hatta şöyle de bir esprisi vardır. Bunu birçok kişi bilmez. Cemal Süreya ve Sezai Karakoç arkadaştır. İşte bu kızdan dolayı da şeye girerler. İşte ayarlardın, ayarlayamazdın, görüşürdün, görüşemezdin diye. Ve bunun üzerine de der ki, eğer ben ayarlarsam ya da işte o formda kavuşursak mı artık, yani muhabbet edersek mi, onun adını ne koymuşlarsa, ben Sezai Karakoç ismimden bir A'ya atacağım, Karkoç yazacağım. Sen de Cemal Süreyya ismindeki bir Y'yi atacaksın. Sonuç olarak Cemal Süreyya'da tek Y var biliyorsunuz. Cemal Süreyya diye geçer. Süreyya değil, normali Süreyya'dır. Bu girdikleri efendim yarışma mı diyelim onunla. O yüzden de niye Cemal Süreyya'da Süreyya değil de Süreyya diye düşünürseniz cevabı burada gizli. Mona Rosa. Siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa. Siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli şakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinde yürüyor gibi. Ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımızı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış, nasıl yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa. Siyah güller, ak güller.
Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa, siyah güller, ak güller, ak güller. Sevgili Mehmet abimin, Mehmet Çetin'in böyle yüreğimi yakan, bayramdı geçen hafta diyor. Bütün salihlere armağan olarak gönderelim. Oğul, oğul, işte yazmasına yazdım da sana bir mektup. Günler var ki koynumda tutup, ne elim vardı pullamaya, ne gönlüm yollamaya. Aslında içimden geldiği gibi ne varsa anlattım. Sanma ki içine yalan da kattım. İşte halimiz bu. Yani halimiz isottan acı. Babanı sorarsan, baban ha var ha yok. Artık bu dünyada kiracı. Aklı fikri hala karşı yollarda. Of of, hele bir de iç çekmesi yok mu ard arda? Gelir diyor bu dürzü, gelir senin için. Gelir elbet bir gün. Senin anlayacağın, aklı da gitti artık büsbütün. İneğin tekini abişkillere sattık. Bu yüzden alt tarlayı süremedik 2 yıldır. Sen tanımazsın, verdik işte birilerine icara. Belki duymuşsundur, buralar kurak gitti bıldır. Ne olacak işte, babana ancak 2 paket cigara, 2 arşın çul. Evlenmesine evlendi de, hakikatli kızmış hacce. Arada bir uğrar, üşenmez sağır ineği. Tımar eder ahırda tosunu, ne zaman adın geçse, başı öne düşer. Yüzü alaz alaz yanar kızarır. Ülen Salih, ülen Salih. Tövbe tövbe. Geçen hafta bayramdı. Hani olur gelir melir dedim, çıkar bir yerlerden elinde bir kutu lati. Namaz vaktine kurdum habire kalkıp saati. Hani sen seversin, bir tepsi baklava açtım. Bir tandır da cevizli kete. Ya. Bıldır da gelmedin. Baklavanın sonunu dün yedirdim adaşın yani Salih'in oğlu Şevket'e. Bayramdı geçen hafta. Baban ağladı bir tarafta. Ben ağladım bir tarafta. Öyle ya. Bayramdı geçen hafta. Bayramdı geçen hafta. Evet, kendine iyi bak. Bir veda değil, elveda cümlesidir çoğu zaman. O 3 kelimeden çok daha fazlasını gizler içinde. Kendine iyi bak, çünkü bundan sonra ben yanında olmayacağım. Olamayacağım, istesem de istemesem de. Sevdim bir zamanlar seni, hala da seviyorum ve benden sonra da mutlu olmanı istiyorum. Olur da bir gün dönersem seni iyi bulmak istiyorum. Kendine iyi bak, çünkü bundan sonra kendinden başkası olmayacak yanında sana bakacak. Ben olmayacağım. Kendine iyi bak ve beni düşünme, çünkü ben de seni düşünmeyeceğim artık. Arama sakın beni, yazma, çünkü ben yazmayacağım. Sil beni yüreğinden, çünkü ben sileceğim. Fakat yaşanılan, paylaşılan güzel şeyler hatırına sana yürekten mutluluklar dilerim. Ve ben bir daha dönmemek üzere gidiyorum. Kendine iyi bak. Aramızda geçen her şeye rağmen benden sonra iyi olduğunu bilmeyi tercih ederim. Aslında bilmem de çok önemli değil. İyi olduğunu varsayacağım ben. Seni bir daha asla görmemek üzere gidiyorum ben. Sen kendinle baş başa, seni kendinle baş başa yapayalnız bırakıyorum ben. Biliyorum kendini bırakacaksın benden sonra. O yüzden iyi bak diyorum. Aslına bakarsan çok da fazla umursamıyorum. Kendine iyi bak derler ve giderler. Tutkuyla sevenler bazen birden fazla söylerler bunu, çünkü onları ayırmak eti tırnaktan ayırmak gibidir. Kolay kolay kopamaz onlar. Süre çok acı vericidir. Yürek parçalayıcıdır.
her seferinde azalan umutlarla geri döner ve yine kendine iyi bak gözleriyle ayrılırlar. Ta ki umut da, sevgi de tükeninceye kadar, ta ki son elveda mezar sessizliğine bürününceye kadar. Tutkuyla sevenler, tutkunun ötesinde sevenler, bir kez kendine iyi bak derler ve giderler. Onlar eti tırnaktan ayırmak yerine ölümü yerlerler. Onlar bu acıyı bir kereden fazla kaldıramayacaklarını iyi bilirler. Kendine iyi bak derler ve giderler. Bu sözlerin içinde ihanet yok. Hiçbir zamanda olmaz, olamaz derler ve giderler. Aslında en büyük ihanet değil midir? Seni seveni, ihtiyacı olanı yüzüstü bırakıp gitmek. Kendine iyi bak derler ve giderler. Seni suskunluğa mahkum edip giderler. Seni parçalara ayırıp en büyük parçayı yanlarına alıp giderler. Seni senden alıp giderler. Daha kötüsü suçlayamazsın onları bunun için. Kendine iyi bak deyip gidenin geçerli bir nedeni vardır elbet. Suçlatmaz kendini. Savaşmadıkları için kızarsın ama suçlayamazsın. Savaşmışlarsa yenildikleri için kızarsın ama suçlayamazsın. Yenildiğin için kızarsın ama suçlayamazsın. Ayrılığın kaçınılmazlığına inandırır seni. Kendine iyi bak derler ve giderler. Elinden umutlarını, düşlerini, sevgilerini alıp giderler. Bir tek anıları bırakırlar geride, bir de hatırladıkça gözyaşlarına boğulasın diye o unutulmayan nameler. Arkalarına bakmadan çekip giderler. Eğer yalnız kalmışsan, kendi insafsızlıklarını görmek istemezler. Her şey o saniye orada bitsin, kapansın bu sayfa isterler. Bitti diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Kırıldım ve affedemiyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Seni istemiyorum artık, hayatımdan çıkaracağım ama bil ki hiç unutmayacağım diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Biliyorum çok kanayacaksın ama daha iyisini yapamıyorum diyemedikleri için kendine iyi bak derler. Vicdanlarını rahatlatmak için kendine iyi bak derler. Çünkü o kan uzun süre akacaktır ve o yara asla kapanmayacaktır, iyi bilirler. Kendine iyi bak bir noktadır çoğu zaman. Kendine iyi bak deme bana. Sadece kötülükler noktalansın isterim ben. Oysa sen iyisin. Sen gözümdeki ışık, dudağımdaki tebessüm, sen İçimdeki sevinçsin. Sen hayatıma renk katan, sen yüreğimdeki çarpıntı, sen hayatımdaki neşesin. Sen yolumu aydınlatan, sen dert ortağım, sen gönül yoldaşım, sen bir tanesin. Kendine iyi bak deme bana, nokta koyma. Keşke böyle yaşanmasaydı bazı şeyler, keşke affedebilsem beni, keşke ben de affedebilsem, keşke döndürebilsek zamanı geriye. Keşke bugünkü aklımızla yaşasak her şeyi baştan. Nafile. Ama yine de gitmesen olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Sen eksikken ben nasıl tam olurum? Senden kalan boşluğu kimlerle doldururum? Savaşsak aramıza giren şeytanla olmaz mı? Hani büyük aşklar her türlü engeli aşardı? Hani gerçek dostluklar her sınavı geçerdi? Hani sevgi eninde sonunda kazanırdı? Hani hayatta hiç kirlenmeyecek duygular vardı. Hani en büyük zaferler en kanlı savaşların ardından kazanılırdı. Bunların hepsi yalan mı? Sahiden gitmesen olmaz mı? Bitmesek olmaz mı? Peki o zaman. Peki o zaman senin istediğin gibi olsun. Öyleyse sen de kendine iyi bak. Sen de kendine iyi bak. Sımsıcak konuşurdun konuşunca. Irmak gibi, rüzgar gibi konuşurdun. Yayla kokuşlu çiçekler açardı sanki. Çiğdemler, güller, mor menevşeler açardı. Sımsıcak konuşurdun konuşunca. Hala koynumda resmin.
Dağları anlatırdın ve dostluğu. Bir ceylan gibi sekerdi kelimeler. Sesini duymasam çölleşirdi dünya. Dağlar yarılır, ırmaklar kururdu. Bulutlar çökerdi yüreğime. Hala koynumda resmin. Gün akşam olur, elinde kitaplar ve bir demet çiçekle çıkıp gelirdin. Bir kez bile unutmadın merhaba demeyi. Ve en yanık türküleri nasıl da söylerdin bir dostun vurulduğu o gün. Hala koynumda resmin. Kaç mevsim kırlara çıkıp çiçekler topladık mezarlar için. Belki ürküttük tarla kuşlarını, belki kurdu kuşu ürküttük ama aşkı ürkütmedik hiç. Hala koynumda resmin. Ve hala sımsıcak durur anılar, sımsıcak biraz boynu bükük. Ne varsa yaşanmış ve paylaşılmış, yasak bir kitap gibi durmaktadır. Ve firari bir sevda gibi, şimdi duvarlarda resmin. Şimdi duvarlarda resmin. Kavuşmak özgürlükse, özgürdük ikimiz de. Elleri çığlık çığlık yan yana iki dünya. İkimiz iki dağdan kopup gelmiştik. İki hırçın su gibi akıp gelmiştik. Buluşmuştuk bir kavşakta. Unutmuştuk ayrılığı, yok saymıştık özlemeyi. Şarkımıza dalmıştık. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde. Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala savurmuş yüreğini, ben bölmüşüm yüreğimi baş kaldıran dizelere. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı, yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey vardı, sevmek diye bir şey yokmuş. Acı çektim günlerce, acı çektim susarak. Şu kısacık konuklukta deprem kargaşasında yaşadım birkaç bin yıl acılara tutunarak. Acı çekmek özgürlükse, özgürdük ikimiz de. Acılardan artak olan işte şu bakışlarmış. Bu diye gözlerimde gün batımı bulutlarmış. Yalanmış, hepsi yalan. Savrulup gitmek varmış ayrı yörüngelerde. Savrulup gitmek varmış ayrı yörüngelerde. Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafa ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar.